Ni thaizing Pathian nih damnak ṭhawnnak kan pek i biakinn thiang chung kan phanh ca kan i lawm. Biakinn chung a phanmi siseh, online siseh, Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kei zong Pathian bia chim khawhnak Pathian nih a ka pek caah caan ṭha ka pek, ṭhawnnak ka pek caah tampi a cungah ka lawm. Thanh awk te sinain kan tan sualmi, kan thlau sualmi, kan philh sualmi kan ti lai cu ka van chim lai i pakhat cu pumdi in mission committee meeting a um. Meeting ah zaangfah tein tling tein kai ding in i zuam cio u. Mission a biapi ngaimi si. Cun a pahnihnak cu kan chat member zong a simi Bawi Cung Ceu i a nu Thang Thang nu kan ti. A min ka chim lai lo ka palh sual cu a poi deuh lai. Thang Thang nu nizan ti ni kha Kawlram in a phan. Kan sin ah aa pum rua ka ti na um ahcun van dir ta law na kut te kan in bengh piak lai. Kan kut te kan in bengh piak lai. Hei hi na si kan i lawm. Pathian nih in thluachuah seh. Ni thaizing i Pathian bia chim ding in kaa timhmi cu kan bulletin chung zong ah nan hmuh i Jesuh le Samaria nu ti si. Samaria kan ti tikah kan theih lengmang nain khuazei set dah si ti hna kan theih lo sual ah tiah map te zong van kan chuahpiak hna tiah rocung ka fial i rocung na kan chiahpiak kho hnga ma? Mah khi khi Kanaan ram kan ti tawnmi cu si cu khi khi kan hnulei i kan pastor hna kan upa hna khual an va tlawnnak kha mah khi si. A cunglei ah khin Galilee peng a si. A laifang khi Samaria peng a si i Galilee ti an ṭialmi um ko khi a laifang ah Samaria ti a um, a tanglei khi Judah ti a um, Judea. A laifang a ummi Samaria khi a tawi a sau ah Samaria peng khi khan 50 a si. A kaupi lo, khan 50. A vang khi Mediterranean Jordan tiva kam khi khan 30 le khan nga a si. Cucaah ram hmete si. Sihmanhsehlaw Israel mi hna an phanh tikah mah khi vialte khi Israel mi phun 12 nih an va lakmi khi si. Nihin ah cun Samaria kong Saikhar khua ti zong um khi Saikhar. Mah khi ah khin Bawi Jesuh le Samaria nu an i tonnak kong ka chim lai. Baibal ca ka rel lai. Baibal ca rel ka duhmi cu a dihlak in rel awk si nain caan kan ngeih tawn lo caah a dihlak ka rel lai lo. Thawngṭha bia Johan a ngan pali a hme pakhat in pakua pahra tiang ka rel lai. Jesuh le Samaria nu. Farasi pawl nih khan Jesuh nih Johan nakin zultu tam deuh a lak hna i tipilnak a pek hna ti kha an theih. A ngaingai ti ahcun Jesuh nih khan tipilnak cu pakhat hmanh a pe hna lo, a zultu hna lawng nih khan an pek hna. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah Judea ram khan aa thawh i Galilee ram ah khan a kir. Lampi ah Samaria ram kha a tan. Samaria ram ah cun khua pakhat khi a hei phan i cu khua cu a min ah Saikhar a si. Saikhar cu Jakob nih a fapa Joseph a pekmi lo khan a hla lo. Cuka cun Jakob tikhor hna a um i Jesuh cu a khualtlawnnak cun a bat caah tikhor pawngah cun a ṭhu. Cu caan cu chun hrawng a si. Samaria minu pakhat tithan awkah a ra i Jesuh nih cun ti din khat in ka pe tuah tiah a rak ti. A zultu hna cu rawl cawk awkah khua chungah khan an kal. Minu nih cun nang cu Judah mi na si, kei cu Samaria mi ka si. Zeicahdah ti din awk na ka hal khawh? Tiah a ti. Judah mi nih cun Samaria mi i an hman khokheng hmanh kha an hmang duh lo. Jesuh nih cun Pathian nih pek an duhmi laksawng kha zeidah a si ti le cun tidin awkah aan haltu hi ahodah a si ti khi hei hngal law cu amah tu hi na hal hnga i nunnak ti kha aan pek ko hnga tiah a ti. Mah hi he hin ka van chap duhmi cu Luka ngan 19 hme pahra tlang khat te Luka ngan 19 hme pahra Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra tiah a ti. Baibal Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Samaria nu a si caah Bawi Jesuh Khrih he na tonnak kong ka chim lai caah Samaria kong hi tlawmpal te chim a hau tiah ka ruah. Zeitin aa thawk tiah cun David siangpahrang nan theih Bawi Jesuh chuah hlan kum 1000 hrawng ah a thih hnuah a fapa Solomon nih Israel ram vialte cauk a kau ngai. Egypt in Babylon tiang Nile tiva in Euphrates tiva karlak kau ngai an rak uk. Sihmanhsehlaw Solomon siangpahrang cu nupi tam tuk a ngeih caah a nupi nih a lung kha an vaivuatter i a nupi biakmi khuazing tampi a biak. Cucaah Pathian a lungtling lo. A timi cu David na pa par ah thluachuah ka pek caah na nun chung tal hi cu ka thluachuahnak co ve ko a ti. Cucaah Solomon a thih cang khan Solomon sual ruangah an ram aa ṭhen. Bawi Jesuh chuah hlan kum 930 in an i ṭhen cang. Israel phun 12 chungah khan phun hra kha chaklei uknak ti an ti. Israel uknak an ti. Phun 12 chungah phun hnih te kha tang an tang Judah le Benjamin phun hmete. A ngan deuh kha chaklei ah Israel ram an ting kau deuh. Samaria ram zong uk Galilee zong aa tel dih. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhan zei a si cu kan thei lo. Bawi Jesuh chuah hlan kum 721 ah Assyria Babylon area vialte Assyria nih lak dih ko. Assyria siangpahrang nih Salmaneser timi siangpahrang nih a lak dih hna. Chaklei pennak vialte kha phun hra kha sal ah a kalpi hna. Zeizat ti kan thei lo nain an chimnak ah thong 27 sal ah a hruai hna. Cucaah chaklei Israel pennak vialte kha sal an cang dih. Babylon saltannak kan timi a ra rih lo. Mah cu hlanpi ah BC 721 ah Assyria siangpahrang Salmaneser nih a lak dih hna. Cucaah Samaria le Galilee hrawng vialte khi Judah mi taktak a ummi cun tlawmte cang. Thlanglei pennak he an i ral fawn caah, an i doh ṭheo caah a tang sun cu mi tlawmte an si. Assyria siangpahrang nih zeidah tuah? Mi tlawmte an um cang a ti. A ram chung khua zakip ummi vialte kha cun a kuat hna. Phun zaroi an cang, phun kip. Cucaah an i ṭhi an um. Samaria i a ummi Galilee ummi vialte hna he khan an i ṭhit um tikah an miphun phun ṭha an si ti lo. An cit ti lo, a cit an ti, a ṭuh an si cang. Kawl holh ka van hman cu, a ṭuh. Le cucaah cun ramdang he an i cawh tuk caah thlanglei ummi Judah le vei Benjamin nih nannih cu Judah mi ah kan in rel kho ti hna lo. Kahpia nan si cang. Kan nunphung zong nan thei lo, kan biaknak zong nan thei ti lo. An ti hna i an hnon hna. Anmah nih cun chaklei um mi hna nih cun Samaria Galilee hrawng ummi hna nih cun kan pu Jacob fa pe kan si ve ko cu an ti nain thlanglei i a citmi Judah mi hna nih zei an rel hna lo, an nautat hna. Cucaah kan Baibal ca chung i Judah mi le Samaria mi cu pehtlaihnak an hngal an nei lo ti a um. Kan Baibal ca chungah cun bungbel an hmang ṭi duh lo ti si kha. Mah cu ti hnonmi kan biaknak nan hnon an ti hna caah nan phun zong Judah phun cit nan si ti lo an timi hna kha kum saupi midang nih an tei lengmang hna. Assyria siangpahrang nih 721 ah tei hna, sal a lak hna. Greek nih Alexander the Great chan ah BC 33 le 31 chungah an lak hoi hna, an tei hoi hna. Cun Judah siangpahrang ka si ee a ti i John Hyrcanus nih BC 119 a tei hna i an biakinn zong a hrawhpiak hna. An biakinn cu Gerizim tlangpar ah Jehovah biakinn ti an sak ve dakaw. Mah cu zong cu Judah siangpahrang ka si a ti pa John Hyrcanus nih BC 119 a hrawhpiak dih hna. Mi vaivuan an cang. Cun BC 63 ah Rom siangpahrang Rom General Pompey nih a uk a hrawhpiak hoi hna. A donghnak ah Herod the Great nih a uk hna i Herod the Great cu a nu le pa Judah mi ve an si nain an pu le an pa kha Judah mi an si lo caah kahpia an ruahmi an si hoi. Mah cu nih uk hoi hna. Cucaah Samaria ram hi harnak phunphun, teinak phunphun, nehsawhnak phunphun, nautatnak phunphun a cotu an si caah Bawi Jesuh a rong chuah tikah mah cu hna cu ka zumhnak ah special attention a pek rua hna tiah ka ruah. Mah cu tu nihin ka chim duhmi si. Zeicahdah special attention ti tikah a hnak kar ah tinh ko rua hna ka timi cu amah Bawi Jesuh Khrih ran tikah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awk ah ka ra a ti tikah Samaria mi cu an tlau taktak. Mah cu hna kawl awk ah ra ko lo ma ven midang a tlaumi kawl awk ah si ko sala Samaria mi zong an i tel ko ti nih an ka chim duhmi si. Luka ngan 19 ah mi fapa cu a tlaumi kawl awk khamh awk ka ra a ti tikah Samaria mi hi an tlau dawkaw ti cu a ti lo. Sihmanhsehlaw a rianṭuan ning pakhat hnu pakhat ka zoh tikah pakhatnak ka zoh la Luka a ngan 17 ah Oma cu hlan ahcun Luka ngan pakua ah Bawi Jesuh Khrih Samaria le Galilee kar a kal lio ah Samaria ram a tan pah tikah Bawi Jesuh Khrih le a zultu kha tlun inn an onh hna lo Samaria nih. Nannih Judah mi Jerusalem kal nan duh kannih nan kan tlawn si lo inn kan in pek kho hna tlun inn kan in pek kho hna lo an ti caah tlun inn an onh hna lo. Luka ngan pakua chung kan hmuh. Mah cucu Bawi Jesuh zultu James le John nih zei an ti? Bawipa, tlun inn an kan onh lo hih. Van in thla cam u selaw, mei alh rung tla selaw, hi khua hi kang dih selaw na duh maw? An ti. Bawi Jesuh zultu lakah hruaitu pawl rak an si cu cu James le John cu Bawi Jesuh a naihtu bik pathum hi Peter, James and John an si cu. Mah cu chungah James le John nih dah kaw Bawipa hi hna hi van in mei tla seh kang dih hna seh na duh maw? Bawi Jesuh zultu hna zong hi minung an rak si ve ko. Mei khangh dih an duh ve ko. Bawi Jesuh nih zei ti? Kan Bible ca chungah a zultu a sik hna timi hi a tam lo. Sihmanhsehlaw mah hi ah hin cun Bawi Jesuh nih a zultu cu a sik hna ti si. Zeicah Samaria mei khua cu mei khangh nan duh tiah a sik hna. A pahnihnak Luka ngan 17 ah Bawi Jesuh le zultu Jerusalem an kal lio ah lampi ah zeidah cang? Mitcaw pahra nih an rak ton Bawipa khuahmuh kan duh ko. Mitcaw pahra ca damter hna. Tlangbawi ah va piah an kal. An kal lio ah an mit a cawmi kha khua an hmu dih. Pakhat pa lawng ee khua ka hmuh ṭung tiah Bawi Jesuh sinah kir ka lawm Bawipa ka ti. Bawi Jesuh nih zei ti? A dang pakua ta. Hi ka lawm a ti pai ho dah si Samaria. Ka lawm ti lawng si lo Bawi Jesuh hmai a khu ka bil rih. Bawi Jesuh thinlung ah hin Pathian thimmi ka si a timi Judah mi pakua khu an um. Ziah ramdang mi pa pakhat lawng Samaria pa lawng ka sin ah rat. A khuk aa bil midang ta. Pathian thimmi kan si an timi vialte khu an si. An ra lo. Samaria pa lawng Bawipa sin ah ran ka lawm a ra ti tu cu si. Bawi Jesuh thinlung a lawmhnak a ho cungah dah um? Judah mi pawl sinah si hlah. Samaria hnonmi pawl sinah. A dang zo rih hmanh na si. Luka ngan pahra a hme 25 37. Bawi Jesuh nih bianabia chimh hna. Voikhat cu Jerusalem Jericho ah khual pakhat a tlawng. Lampi ah damiah nih an tlaih. A thi ti an ruan hlut. Tlangbawi a ra, a zoh, a bawm lo, a hrial. Levi a ra, Levi cu tlangbawi phun si ve cu, Pathian rian ṭuan ven si ko cu. Tlangbawi tluk in, priest timi tluk in raithawinak an pek lo cu vial si. Biakinn vialte an tavuan duh. Levi pa ra a zoh, a hrial ta khoi. A pathumnak pa ra a zoh. Mah kha damiah nih an, an, an denmi, an thawimi, an vuakmi pa a thi ti an tanmi kha va kal hnawh i a thi cu thi lo. Zeidah tuah? Mah cu pa cu ṭha tein a zohkhenh i Zein kha a hma le rung hmat kha dawkaw olive a tanh ti si cu damnak tiah. A khacer par a rang par ah chiah riahbuk tiang kalpi zan khuadei a congh a thaizing ah riahbuk ngeitu pa kha kha ṭha tein rak zoh ka rat ṭhan tikah na dihmi vialte kan pek lai a ti rih a kal. Cu pa cu hodah si? Samaria si. Judah mi hna sinah mah kha bianabia kha Bawi Jesuh Khrih nih a chim tikah tlangbawi nih a hrial ti tikah Judah mi cu an mithmai ṭha lem lai lo. Levi pa zong a hrial a ti hoi tik Judah mi cu an min hmai ṭha lem lai lo. Pathumnak pa nih a zoh i ṭha tein a zoh khen riahbuk ah chiah. Thaizing a kal lai ah ṭha tein rak zoh law na dihmi vialte kan pek ṭhan lai a titu pa kha Samaria pa dawk a si a ti tikah cun Judah mi hna caah cun cungai cu dah. Mah khakha Bawi Jesuh Khrih nih a chim hrimmi si. Bianabia pek. Mah kha pa kha Judah mi nih an hlonmi pa kha si cuk. Judah mi nih zei an ti ramdang phun phuntling lo roco lo ding Pathian nih thimmi an hnon an hnon tak. Cucaah cun zei ti hmanh an ti ti ahcun Samaria mi nih rawl an chuanmi kan ei ahcun Judah mi nih voksa kan ei tawn lomi sa ei bantuk a si. Samaria rawl khi Judah mi hna cun an cai voksa ei tluk in a chia kha an ruah. Cu tluk an nautatmi pa cu ka Bawi Jesuh Khrih nih hi pa hi na inn pa cu mah hi si. Biahaltu kho dah si? Judah mi lakah phungbia cawnpiaktu saza si cu. Khe Judah cawnpiaktu phungbia saza va kal mah kha Samaria pa bantuk khan va tuah. Bawi Jesuh Khrih thinlung hi Samaria hna sinah a tlau lo. Nihin i kan, kan, kan zohmi hi nu hi Samaria nu si hoih. Pa hmanh si lo. Samaria nu Bawi Jesuh Khrih khual a tlawng Saikhar khua pawngah tikhur a um a cu tikhur cu Jacob tikhur an ti. Jacob kha vei Egypt a thih lai tikah a fapa Joseph sinah a roh takmi si. Jacob nih mah kha Saikhar khua i vawlei a cawk. Israel siangpahrang tampi an i phum mah kha khan Saikhar pawng khan a tikhur zong um. Mah cu tikhur ah cun Bawi Jesuh a va din, a bai aa din. Chun ah Samaria nu ra. Bawi Jesuh lawng. Bawi Jesuh cu Judah mi vialte lakah khan Rabbi ti an ruahmi si. Rabbi cu a si. A tawinak in pastor, Judah mi pastor. Anmah chan ahcun rabbi cu an upat ngai hna. An puan fualpi zong an i hruk ahcun an upat ngai hna. Cucaah rabbi nih nu pakhat tikhur pawngah bia chim awk si lo. An phung si lo. Zeitiang hmat khi rak a si ti ahcun rabbi nih nu he zapi hmuh ah bia i ruah phung si lo ti kha biatak tein i tlaihmi si. Cucaah rabbi nih khualeng an chuah tikah a nupi hmat a bia lai lo. A fanu zong a bia lai lo. An phung si lo. Sihmanhsehlaw tikhur kiangah Samaria nu a rat tikah hodah bia thok? Jesuh a thoktu si. Ti din khat te ka pe tuah. Samaria nu cu a lau ṭheo lai. Zeitin? Nang Judah mi na si, rabbi na si, zeicah na ka biak? Zeicah ti na ka hal? A van chap lengmang cu ti thannak balti zong na ngeih ṭung lo, khuat zong na ngeih ṭung lo. Zeitindah ti cu kan than piak khawh lai? Ti zeitin kan piak khawh lai? Zeicahtiah amah ti thannak cu aa ken ve. Amah ti thannak in Judah mi cu pek phung si lo cu, a ding fawn lai lo cu. Zeitin ti din na ka hal? Nang Judah mi pei na si cu, rabbi pei na si cu, kei Samaria mi. Bawi Jesuh nih zeiti minu kan halmi hi. phun dang dak si. Ti ka pe ko tiah an titu pa hi mi sawhsawh ka si lo dah kaw. Ahodah si ti hi va ka thei ci lai. Rabbi, na ti pekmi cu ka pe ko sawh tiah na ka hal len ko hnga, na theih lo caah si. Alright, a thei lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh chim duhmi cu nunnak ti kan pek khawh. Nunnak ti kan pek. Mah cu nunnak ti cu na chungah ka chiah lai i cerhti bantukin a put lengmang ding ti khi dawk ka chim cu. A chimmi vialte zoh tikah zeiti rih minu va kal law na va va au law ra ṭhan a ti. Very interesting. Va kal law na va va au law ra ṭhan. Bawi Jesuh a ruahnak a zei si hnga ti cu hngalh har ngai. Sihmanhsehlaw va kal nangmah lawng nih hi ti hi din awk si lo mi tampi ca ka ra. Na va va au. Minu nih a hrokhral ve rua. Samaria hrokhral phun ma si ka thei lo. Zeiti va ka ngei lo. Bawi Jesuh nih a si ngai e. Va panga na ngeih cang i atu na umpimi kha a paruknak si. Sihmanhsehlaw nan i ṭhi setsai taktak bal lo. Living together in veiruk na um cang khah. Mah cu pa cu vak le rau. Bawi Jesuh nih zeitindah a theih? Ka hngal ve lo, zeitindah a theih? Pathian Fapa si caah thei dih maw? Sihmanhsehlaw va kal, va au ti tikah nang hi profet na si ko rua, ka sining vialte na ka theih dih. Ei, zeihmanh siselaw va kal. Zeicahdah chun laifang ah ti than awk a ra? Anmah Samaria khua pawng ah tikhur um ko. Saikhar cu khan, khan cheu dengmang kal a hau cu. Zeicah anmah khua tikhur ah ti a than lo, zeicah Saikhar ah rat kha nu kha. Commentary ṭialmi vialte nih an ti ning ahcun hi nu hi va tam tuk a ngeih caah an khuachung ah ziaza ṭhalo si ti an theih caah an mit a kem caah nu lak zong an hnonmi a si caah zinglei ah ti a than ngam lo, mi hmai a khap lo. Chun ah ahohmanh ti an than lo caan ah khuachung ah si lo a hlapi ah ra, amah te lawng ti than awk ah ra. Jesuh Khrih a rak um ngelcel. Chun i ti a va than hi mi hmai a khah lo caah, mi a hmuh ngam lo caah amah tein mi theih lo ah ti a than ti an ruah. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih a hrial kho lo. A va va kal dingah Bible ca chung Greek Bible ca chung ahcun a va kal i pa pawl a chimh hna ti dawk ka pang hna cu Greek Bible ca hna cun cu pa a chimh hna, nu a chim hna lo tinak ma si? Zeicah pa va chimh hna? A sullam cu nu a nautatmi vialte kha pa an si cu. Nu an nautat cia cu nan theih ka chim zungzal cu za seh tampi ka chim ti lai lo. Nu an nautat ning cu thilri tluk khin an rel hna. Minung an rel hna lo, thilri an rel hna. Thilri khi cazuat cin tuah hna seh nu khi an telh hnga ka nupi. Mah cu ti nu nautatmi kha a nautattu cu pa an si bik. Mah kha hna sinah khan Samaria nu nih zei va ti? Hei, ka konglam vialte a ka theitu pa ka ton. Messiah an timi hi si ko lai. Ra zoh cio tuah u. A va sawm hna in ra. An rat tik khan pa lawng si lo nu he pa he an ra ti si. Bawi Jesuh Khrih kha zaangfah tein kan sinah riak ko ti an sawm an khua zan hnih riak. Zeidah cang? Kan Bible ca chungah Samari mi tampi nih Jesuh kha an zumh. Vawlei khamhtu a si ko ti an zumh ti um. Samaria tampi Jesuh zumtu an can kho ruangah nautatmi nu Samaria nu ruangah. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih hi nu amah a fialmi a thawngṭha bia chimtu ding i a fial tikah hin ruah haumi cu khamtu tampi Bawi Jesuh Khrih caah hmanh sehla a pah dih tiah ka ruah. Mah cu khamtu hna zeidah an si? Samaria nautat phun an phun in nautat phun an si. Mah kha sinah khan bia a chim. Mah kha sinah khan thawngṭha bia phuan aa tim. Mah kha sinah khan nunnak tiva pek a tim. Nautatmi phun Khanu kha nu a si caah mihring sinak ah nautatmi nu si hoi. A pathumnak ah ziaza lei in nautatmi nu si hoi. Nautat phun, nautat nu, ziaza lei in nautat a tongmi nu kha Bawi Jesuh Khrih nih a lamkaltu a fial. Cucaah ni thaizing ka chim duhmi cu kan nun chung, kan khua, kan ram, kan miphun lakah hin kan nautatmi hna hi Bawi Jesuh Khrih nih a nautat lem hna lai lo dakaw. Judah mi nih hi khua hi van in mei kan thlak ko lai kang ko seh an timi a zultu hna kha Jesuh nih a sik hna. Mi cungah thil ṭhalo tlung seh ti kan thlacammi hna kha Bawi Jesuh duh phun a si lai lo hi. Judah mi pahra chungah a pakua Judah mi pakhat pa lawng nih Pathian Jesuh sin kaa lawm tiah khukbil rat tikah nautat pa lawng Jesuh sin a lawmhnak bia chim hi Pathian sinin thluachuah torlacheng kan hmuh lio ah hin Jesuh sinah Pathian sinah kaa lawm ti tal thiam ve tuah usih. Khati kaa lawm ti tikah khan hmurka lawng a za lo hi. A khuk aa bil hi. Cun Samaria mi ṭhapa tiah nihin ni tiang bia kan chim hi tlangbawi pa nih a tuah duh lo, Levi pa nih a tuah duh lo, Samaria pa nih a tuahmi mi conghramh vialte kha a herh ahcun ka rak kir ṭhan tikah kan pe te lai herh vialte a titu pa kha Samaria pa a si. Pathian sinah saza ka si tlangbawi ka si upa ka si kan ti riangmang i dami a tlaihtu pa kan bawmh ṭung lo ahcun Farasi, Farasi pa nih kan hlan ah a tuah lai hi. Mah khakha Bawi Jesuh Khrih nih zeiti a tlaumi kawl awkah ka ra, khamh awkah ka ra a ti lawng si lo. Zeiti rih? Farasi mi le Sadusi mi hna, Judah miphun hna, Pathian thimmi kan si a timi hna, nanmah hlan ah hin dah kaw misual le ngunkhuai khawltu misual nan timi hna le ziaza lei in hnon tlak an timi ziaza ṭhalo hlawhhlang hnu vialte hna vancung pennak nan hmai an kal dih cang hi a ti kha. Le cucaah fale nau hna Pathian thimmi ka si, Pathian fa ka si, Pathian fapa fanu ka si, vancung tlatlap chungah ka min aa tel cang kan ti hi a za lo dakaw. Kanmah hlan ah hnonmi, hlawtmi, zei rel lomi, nautatmi hna vancung pennak kan chung kan hmai an kal lai maw ti kha ruah ngai hau. E hi bia vialte hi kan Pa Pathian nih a lungtlinmi um ahcun thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.